Enillydd Medal Bobi Jones, Eisteddfod yr Urdd, Sir Ddinbych, 2022, yw Yng. Wel, mae'r wen yn gweud cyfrolau, a mae'r rhaid gweud cyn bod ni'n ei croesawu, gwych clywed y gair mwynhad fyna yn cael ei ddefnyddio gymaint gan y chythau Stephen wrth sôn am ddysgu'r Gymraeg. Croeso cynnes i'r llwyfan, yr enillydd, yw'r, rhanbarth Cardidd ar y fro, llongyfarchiadau gwresog i ti ar dderchog. A hyfryd oedd clywed camoliaeth uchel hefyd i bawb arall fuodd yn rhan o'r gystadleuaeth yma. Gallai nawr gyhoeddi, yn drydydd yn y gystadleuaeth, ydy deryn bach Alan Dyer o Ferthyr Tydfil. Rowch gymeradwyaeth i deryn bach. A'r ail yn y gystadleuaeth ydy Millie Ray Hughes, heto o Ferthyr Tydfil. Mae yna rhywbeth yn y dŵr yn ardal Merthyr Tydfil, mae'n amlwg. Llongyfarchiadau mawr hefyd wrth gwrs i bawb fuodd yn rhan o'r gystadleuaeth yma. Ond o nôl â ni nawr at yr enillydd. Mae Anna yn ddeunawod ac yn mynychu ysgol uwchradd Caerdydd. Yn ei hamser hydd, mae'n hoff iawn o ganu'r ffidil a darllen. A mae Anna'n sôn bod y ffidil yn rhoi lot fawr o gyfleoedd iddi hi i gwrdd â phobl eraill o ysgolion ar draws yr ardal fel yn ei charddorfa ieuenctid lleol. Ar gyfer safon uwch ar hyn o bryd, mae'n astudio cemeg, Cymraeg ail iaith a Saesneg hefyd. Mae mam Anna yn dysgu'r Gymraeg hefyd. Ac oherwydd ei bod hi'n ddall, mae mham wedi llwyddo i wneud hynny drwy gyfrwng breil. Mae cefndir Anna yn un ddiddorol iawn, achos mi oedd ei thad yn wreiddiol o China a'i mam yn wreiddiol o Norwy a'r Alban. A mae yna aelodau ei theulu yn gallu siarad ieithoedd Celtaidd eraill. A mae gyda hi ddiddordeb mawr yn mytholeg Cymru. Wel, Anna, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Mae'r rhaid bod ti wrth dy fodd yn eistedd yn y gader yna. Wyt ti'n gallu disgrifio shwt wyt ti'n teimlo ar hyn o bryd ac ar ôl clywed y feirniadaeth? What are you saying? Sa'n gwybod, really. Diolch. A mae'r wen yn gweud popeth, Anna. Ond beth nath ddifennu di tuag at diwylliant? Beth wyt ti'n hoff am ddiwylliant Cymru? Y draig. Hefyd, fel dwedes i wrth y beirniadau, dwi'n caru chwedl Culhwch y Colwen o'r Mabinogion, achos mae'n really hwyl. Yeah. A mae ieithoedd Celtaidd eraill yn y teulu. Pa ieithoedd yw'r rhain wedyn? Y Galeg yr Alban. Lot amser nôl, ond, ie. Ie, gwych. Ac beth wyt ti yn gobeithio wneud ar gyfer y dyfodol? Gobeithio i gael y graddau mwyn mynd i Prifysgol Caergrant i astudio astudiaethau Celtaidd fyna. Wel, gwych, llongyfarchiadau ymlacio am y tro, ond rhywun mi'n gwybod sydd yn ddylanwad mawr arno tithau Anna yw dy fam sydd yn eistedd yn y gynulleidfa hefyd yn dysgu'r iaith Gymraeg, fel o'n i'n gweud. Ac gai ofyn i chi, fel mam i Anna, mae'n rhaid bod chi yn hynod o falch ar hyn o bryd. Ydych yn clywed bod Anna hefyd wedi ennill heddi yn y gystadleuaeth yma'r fedal? Ie. O, hyfryd. Dwi'n mor hapus. Dwi ddim yn gwybod beth i'w ddweud, Julie, but mor hapus. Ac ydych chi'ch dwy yn helpu'ch gilydd o gwbl wrth ddysgu'r iaith Gymraeg? Ydyn. Dyn ni'n siarad a ymarfer weithiau a dachlen y gilydd hefyd. Gwych, ac yn
gefen mawr i'ch gilydd. Wel, diolch yn fwy iawn i'ch chithau ac llongyfarchiadau unwaith eto.